Let's practice speaking Ilocano. On this video, let's have examples using ti and na. Ti balay. Ti pangaldaw. Ti trabaho. Ti tindaan. Balay na. Pangaldaw na. Trabaho na. Tindaan na. Let's continue learning about ti. While in English, we say the actor's wife or wife of the actor. In Ilocano, we use ti. Or for Tagalog speakers, ito ay ang katumbas ng nang. Balay ti karuba. Balay ti karuba. Anak ti doktor. Anak ti doktor. Ay ayam ti aso. Ay ayam ti aso. Baro ti lugan. Baro ti lugan. Let's practice speaking Ilocano. On this video, guys, we are going to expand the examples we used the other day. Idikalman, napanak jay balay ti karubada. Idikalman, napanak jay balay ti karubada. Anak ti doktor ti kapatang mo itay. Anak ti doktor ti kapatang mo itay. Gumatangak ti ay ayam ti aso into no bigat. Gumatangak ti ay ayam ti aso into no bigat. Baro ti lugan ni Wena nakitak itay.